Kalau anak-anak sering mendengkur saat malam hari, hati-hati. Mungkin itu tanda anak Anda bisa tidak nafas sesaat pada malam hari tanpa kita sadari. Mendengkur pada anak itu bukan hal sepele. Bisa disebabkan yang pertama amandel atau adenoid yang membesar. Yang kedua hidung tersumbat karena polip atau alergi. Yang ketiga adanya infeksi hidung yang berulang. Dan yang terakhir bahkan adanya sleep apnea di mana anak-anak benar-benar berhenti nafas beberapa detik. Jadi, kalau si kecil mendengkur, jangan tunggu terlalu lama. Segera periksakan ke klinik utama THT Kopmas pada dokter THT yang berpengalaman. Klinik Kopmas, klinik THT termurah di Kabupaten Tangerang. Lengkap dan terjangkau.